Nakapasyal kamat dito masakupan tidagag. Edo. Talaga? Dagam? Aging kakadita. Kat di mo pala maklon ti kinapno. Asakop tidagak ti kayat mo at tagikwain. Kukwak da jaya daga. Kinamkam mula eh. Naabat ka ni ti kaso. Edo. Adamin kanyak nga ebidensya. Amang ipadeknek, ako kuwak ti daga, akayat mo nga lain. Sapay lang ko ma, tamaklon monday ta. Sana mabalin. Kukwak laing da jaya daga. Amo medo, saan na nasaya ti tao nga awan na pulos ti panakapnek na. Di nagisuro. Dahito'y tilaglagapam. At ang tulak taldo mo kanya. No para kanyak laing, uray kukwamon tayo jay adaga. Anuwag kumatinaglawa adaga kat nagbasit laing met a kwadrado ti pakaikaliak no matayak. Ngem, jak kayat ang maagrabyado dagiti trabahador. Dagiti trabahador iti asyenda, anabayagen nga agnana edi chay. Di makel dagiti anak da iti dayadiso. Saan asyak ti agnomari chay, no di ke dagiti tao nga awanan. Amang namnam iti dayjay adaga. Tapno adda pangalaan da iti ipaunig da iti inaldaw. Diyan laban ti kaso para lang iti bukod ko apagimbagan. No digat pagimbagan dagiti tao ang mangilaban iti kalintiganda.